නවතෙන් මැලිබන් කෝපී. අන්රේ අපි කොහෙද යන්නේ? මේ යන්නේ අපි කියන කොපන්හයිගන් සිටි සේලිං ටුවර් කියන. ඒ කියන්නේ මේක තමයි ඩෙන්මාර්ක් එකේ පරණම වෙළඳ වරාය. ඉතින් අද මේ අපි කතා කරන්නේ 1600 ගණන්. ඉතින් එතනින් අද වෙනකොට මේ එන මේ රටට එන ටුවරිස්ට්ලව මේ සිටි ටුවර් එකක් ගෙනියන්න. ට්‍රැෆික් කරව මේ නැතු වතුරෙන් මෙතනින් මේ බෝට් සර්විස් එකක් දාලා තියෙනවා. මේ එක්කෙනෙකුට කීයක් ගන්නවද? මේ එක්කෙනෙකුට රුපියල් 5000ක් ගන්නවා ලංකා මුදලින් මේ 5000ක් වගේ. ඔව් රුපියල් 5000කට වැඩි මුදලක් ගන්නවා මේ ටුවර් එක යන්න. ඉතින් ඇත්තම ඒ කියන්නේ යුරෝ 5000 කියන්නේ ඉතින් අපි කියමු 400ක් කියලා යුරෝ 10කට වැඩි ඔව් කියන. ඔව් ගාණක් වෙනවා. ඉතින් ඇත්තටම මේ බෝට්ටුවේ යනවා ඊරෝ නෑ අපි දුන්නා යුරෝ 50ක්. යුරෝ 50. එතකොට මෙතන 200 150 200ක් විතර ඉන්නවා මේකේ. ඔව් ඔව්. ඉතින් කියන්නේ ලක්කා මුදලින් ගත්තොත් මහ විශාල මුදලක් හම්බ කරනවා මේකේ මේ එක පැයකින්. ඔව් එක පැයකින්. අපිට තියෙන හැමිල්ටන් ඇල කියලා එකක් වෙනවා. ඉතින් ඇත්තටම ලන්දේසීන් විසින් අපිට ඒ ඇල මාර්ග ටිකක් හදලා දුන්නානේ නිමී ගමුවට වෙනකම්ම යන්න නේද? ඒවා ප්‍රතිසංස්කරණය කරලා බෝට්ටු සවාරියක් දැම්මනම් දැන් මෙහි තියෙන පාවෙන රෙස්ටුරන්ට්ස් කියලා. ඇත්තටම මේ ටුවරිස්ලා රටක් වෙනකොට මේ හැම දෙයක් පැත්තක්ම ගැන හිතන්න ඕනේ නේද? ඉතින් අමුතු වින්දනයක් ලැබමින් කැම වේලක් අකා සේල් වෙන්න කැමති අය ඉන්නවනේ ටුවරිස්ලා නේද? ඒකට හොඳ ගාණක් හය කරගන්න පුළුවන්. ඒ වගේ රටට ඩොලර් අද්දා ගන්න පුළුවන්. විධිවිධාන ඉතින් සංචාරක අමාත්‍ය විසින් හරි ගස්ස ගන්න ඕනේ නේද? මේ එක එකක් පිට වෙනකොට එකක් එනවා. කොපමණ මේ ධනයක්ද මේ එකතු වෙන්නේ? ඔව් ඔව්. ඉතින් මම ඒකයි කියන්නේ සුදාට තේරෙන්නේ නැති මම කොයි වෙලෙත් කියන දෙයක් තමයි දූපතක් වෙලා ඉන්න අපි ආදායම් මාර්ග කොච්චර වතුර හදා ඇති කරගන්න පුළුවන්ද කියලා මම කොයි වෙලෙත් කතා කරනවා. නිදහනයක් උඩ වාඩි වෙලා අපි බුදියගෙන ඉන්නවා. ඉතින් ඇත්තටම මට වෙලාවකට හිතෙනවා අපි විෂන් එකක් නැති ජාතියක්ද කියලා. ඉතින් මේ හැකියාව ගොඩාක් තියෙද්දි අපි ඒව පාවිච්චි නොකර හැමෝටම කැක ගහ ඉන්නවද වෙලාවකට කියලා හිතෙනවා. අපි ලොකුවට කතා කරන ජාතියක්. ක්‍රියාව අඩුයි කතාව වැඩි. හරියට අපේ දේශපාලඥයෝ අර තව බෝට්ටුවක් කියනවා බලන්න. ඔක්කොම ලොකු මයික් ටයිසන්ලා මයික් එක ගන්නවා කතා කරනවා අවුරුදු 74ක් මුන්ගේ කතාව විතරයි වැඩ නැහැ. ඉතින් එහෙම වැඩ සිදු වුණා නම් මේ තත්ත්වයටපත් වෙන්නේ නැහනේ අපි නේද? බලන්න මිනිසුන් මේ ටුවරිසම් කියන්නේ ඉතින් මේ අර ටුවරිසම්. ඔව්. ඒ කියන්නේ වැනීසියට එක දවසකට එනවා සතියේ දවස් වලට 50000ක් වගේ යනවා. හරිද? වීකෙන්ඩ් එකට 80000ක් එනවා. කොහොම ඉන්කම් වෙන අපේ rටට København-kanalerne og den indre havn. Jeg kom ind ekstra tidligt i morges. Hvorfor gør jeg det? Det gør jeg, fordi så får jeg først og alt kaptajner. Så vi har kaptajn Aras til at sejle os i dag. Jeg selv hedder Kim, og jeg bliver jeres guide på turen. Welcome on this grand tour of Copenhagen, the canals and the inner harbor. I came in very early this morning. Why do I do that? That's because I get first pick of captains. So we have Captain Aras here sailing us. My name is Kim, and I will be your captain. I'll be your guide, sorry. Sorry, Aras. It's been a sunny day all day. Sikkerhed er meget vigtigt, så lad os snakke om det. Vi kommer til at sejle under mange lave broer. Det er meget vigtigt, at I forbliver siddende under de her broer her. Jeg anbefaler også kraftigt, at man ikke prøver at røre broerne. De kan være overraskende beskidte. Og så er der også et sikkerhedsaspekt involveret i det. Safety, very important. Let's talk about it.
We will be sailing under a lot of low bridges. Very important that you remain seated when we sail under these low bridges. I also strongly recommend that you do not try to touch the bridges. They can be surprisingly dirty, and there's also a safety concern involved. Sidste servicemeddelelse, vi lige skal nå at få sagt, inden vi starter, det er en ikke-ryge afgang, men herregud, det er alt jo nu om dagen. Last service announcement we have to tell you before we get started, and that is a non-smoking service, but hey, everything is nowadays, no surprise. අන්රයි හැමදාම කියනවා වගේ ඉතින් අපිට මේවා දකිද්දි සතුටක් විතරක් නෙමෙයි නේද දැනෙන්නේ. දැන් අපිට මේ සතුටක් තියෙනවා. මේ මිනිස්සු හරි සතුටක් මේ වින්දනීය ලෙස ලැබෙමින් යනවා. හැබැයි ඒ ඇතුළෙන් අපිට එනවා දුකක් කියලා. ඒකනේ අපි මේ කතා කරේ මේ දවස් දෙකේම සුදා මොකද ඇයි අපිට මේ දේවල් මේ වෙනස කරන්න යන්නේ නැත්තේ කියන එක. දැන් වෙලාවකට සුදාගෙන් ඇහුවොතින් අපිට මහ පරද්ද අවශ්‍යකම තිබුණේ කියලා මේ සල්ලි කෝටි 30 මේ බිලියන් 32ක් මහින්ද මහත්තයා ණය අරගෙන මොනවද කරලා තියෙන්නේ කියලා ඇහුවොත් මොනවද කරලා තියෙන්නේ අපි ඉදිරි පරම්පරාවත් ණය කරා කියන එක තමයි කියන්නේ. මොනවද ඒ කරපු ණය අරන් කරපු ආයෝජනයන් තුලින් මොනවද ලැබෙන ප්‍රතිලාභ? ඉතින් ඇත්තටම අපේ හයිවේ ටිකක් හදාගෙන තියෙනවා ණය ගෙවා ගන්න විදියක් නැතුව අපි අද දඟලනවා. ඔව්. ඉතින් අපි මොනවත් නෙමෙයි මේ ණය ටික අරගෙන ඩොලර් තරම් දාලා තිබුණා නම් මාළු ටිකක් අත්අල්ලගෙන ඩොලර් නැව. ඩොලර් නැව පහක් තරම් දාලා තිබුණා නම් මාළු ටිකක් අද වෙනකොට අපිට ඩොලර් නැවක් නැතුව අපේ මාළු ටික විදේශ රටවල් වලින් ඇවිල්ලා අල්ලන් යනවානේ. ඉතින් අපි ගත්ත ණය හරි විදියට පරිහරණය නොකිරීමේ පවණේ මේ ගෙවන්නේ නේද? අනිවාර්යයෙන්. Fulde sømænd, glædespiger, værtshuslagsmål, tyveri, mord. Alt hvad I kan forestille jer, det er sket her, det garanterer jeg. How long time can we call something new here in Copenhagen? Well, apparently 350 years, because that's how old this canal is. And it got excavated back then to connect the King's New Square, at that time the center of Copenhagen, with the harbor. Imagine this area here, colorful history, drunken sailors, ladies of the night, bar brawls, muggings, killings, whatever you can imagine. It has taken place here, I guarantee it. Nowadays it's a much cleaned up place and very, very popular with the tourists. Ja, så vi sejler ud af kanalen her, så har vi på vores venstre side her skuespilhuset, åbnet i 2008. Og da det åbner, så åbner vi med Shakespeares Hamlet. Det giver jo god mening, det finder sted her i Danmark. Og der er en linje fra Hamlet, som alle kender, og det er at være eller ikke at være. Der er en anden linje, som er mindre kendt, og det er, der er noget rødt i hvide Danmark. This is the opening in 2008. And when we had all the plays in the world to choose from back in 2008 to open with, what did we choose? We chose Shakespeare's Hamlet. Why? Well, Shakespeare being famous, and Hamlet takes place here in Denmark. It takes place up at Elsinore, up at the Castle Kronborg. Hamlet being a Danish prince, and that is to be or not to be. There's another line from Hamlet that is lesser known, and that is, there's something rotten Shakespeare Hamlet Shakespeare. ඉතින් හැම්ලට් කියන්නේ හෙල්සින්බෝ කියන හරිය හිටියේ එයා ප්‍රින්ස් කෙනෙක් මේ රටේ ජීවත් වෙනවා. ඉතින් ඒක ගැන තමයි යා කිව්වේ මේ පාලමක් නම් කරලා තිනවා ෂේක්ස්පියර් බ්‍රිජ් කියලා. Right. අරගෙන කියනවාද? මේක තමයි ඕපරා හවුස් එක. Royal Opera. It was built in 2005. It was a gift from the A.P. Møller Shipping Company. 2005 වල බිල් කළා. 2005. Ashman Møller and the architect Henning Larsen, they were not in agreement on how it should look like. But I definitely think that it's something that we can be proud of here in Copenhagen. Jeg har lyst til at snakke om en mærkelig dag, jeg havde på arbejde for cirka en måned siden, det var 16. juni. Waterbus. Vi havde besøg af Red Bull Challenge her i København, og folk sprang simpelthen ud fra taget af operen og ned i vandet. Det er et tårnspring på 27 meter. I feel like talking about a strange day I had at work about a month ago. It was the 16th of July. We had the Red Bull Challenge here in Copenhagen, and people were jumping off the roof of the opera and down into the water. That is a tower jump of 27 meters. And just imagine this area here, totally filled with boats looking at it. 27 meters. Did he jump? That was a crazy day at work.
inde bag glasfacaden her kan vi jo så se ahorntræ i væggen derinde til selve koncertsalen. Og ahorntræet er blevet behandlet sådan, så det minder om gamle klassiske musikinstrumenter. If you look in through the window, you can just see the rounded maplewood wall in there. That is the wall to the auditorium. And that is this maplewood has been treated so it resembles classical musical instruments, signifying the love of the music being played in there. Herude bag ved kranerne kan vi nu begynde at se Amager Bakke. Amager Bakke er et moderne forbrændingsanlæg her i København. Og det er jo for kedeligt at stå og snakke om et forbrændingsanlæg, så lad os snakke om, hvad vi ellers har brugt bygningen til. Vi har simpelthen bygget en skibakke på toppen af den, så man kan stå på ski her i København og have en udsigt ind over København samtidig. If you look over there, you see a tall building with a tall chimney, and it's a Copenhagen. And it's a modern incinerator. It's actually turned out to be so effective. So it now burns more garbage than we can produce in Copenhagen. We need to import garbage to keep it running at full capacity. පිටරටින් කුණු ගේන්නේ නේ. Burning garbage, ඒක that's කියනවා. boring for me. Let's talk ඇත්ත about වශයෙන්ම what දැන් we ඇහුණානේ do. සුදාට කියන එක අපිට කුණු ප්‍රශ්නයක් මේ මිනිස්සුන්ට කුණු සම්පතක් පිටිනු සල්ලි දීලා So we කුණු can ගෙන්න actually go ගන්නවා. skiing out there and have a view of Copenhagen at the same time. ඉතින් ආරයිනේ. ඔව් ඇත්ත වශයෙන්ම අපි Vi kan මේ se det militære område af havnen her, og herinde der har vi 3 museums. ඇත්ත වශයෙන්ම අපි මේ channel tour එකක් යන ඉන්න ගමන් ඉතින් ඒකේ ගයිඩ් ඒ කියන්නේ ට්‍රාන්ස්ලේටර් මේ ගයිඩ් එකේ විස්තර මේ ගමනේ විස්තර කරනවා. විස්තර කරනකොට අපට අහන්න ලැබෙන දේවල් හරි හිනාගත් යන දේවල් අත් වශයෙන්ම ආරම්භයේම කිව්වේ අවුරුදු 350කට වඩා පැරණි හාබර් එකකින් මේ අපි ගමන ආරම්භ කරන්නේ මෙතන පැරණි නාවිකයෝ ඇවිල්ලා හොඳ විනෝද වුණ තැනක් රෑ ඉල්ලෙනකම් බීගෙන කාගෙන ජොලි නටාගෙන ගෑනුත් එක්ක උදියගෙන මිනි මරාගත්තු තැනක් මේක අද ලස්සන ටුවරිස්ට් සම්දිස්ථානයක් බවට පරිවර්තනය වෙලා තියෙනවා ලොකු කතන්දරයක් තියෙන තැනක් මෙතන කියලා. So when the Allies asked Denmark, can you send us something down here to Iraq, something that we can use in a desert war? What did Denmark send to a desert war? Yes, we sent a submarine. ඉතින් දැන් මේ කතා කරේ ගල්ෆ් 4 එකට අපි සබ්මැරීන් යවුවේ එක ඩෙන්මාර්ක් එකෙන් ඒ ඩෙන්මාර්ක් එකේ තියෙන යවපු සබ්මැරීන් එකක් අද එක්සිබිෂන් එකකට තියලා තියෙනවා මේ කියන්නේ මියුසියම් එකක් අපි හදලා අර තියෙන්නේ ඒ නැව මේ සබ්මැරීන් එක අර තියෙන්නේ සබ්මැරීන් එක. The great ship you see in there, that is the frigate Wilhelmshaven. It was one of the flagships of the Danish Navy during the Cold War. The Cold War never turned into a real war, but this ship turned really, really real. It fired a harpoon missile by mistake back in 1982, damaging 130 houses. Nobody was home, nobody got hurt. I still remember the newspaper headlines the day after. Whoops. Her har vi kongeskibet Dannebro her i havnen i dag, og hun er jo et smukt skib, det ældste sejlede kongeskib i verden fra 1900. මේ තියෙන්නේ නැව රජ පවුලට අයිති නැව. රජ පවුල අය සේල් වෙනකොට වෙනත් රටකට මේ නැව එක්ක තමයි ඒගොල්ලෝ සේල් වෙන්නේ. ඒක රජ පවුලටම විතරයි අයිති. මහින්ද පවුලට අයිති නෑ. රාජපක්ෂ පවුලට අයිති නෑ නෑ නේද? කරප්ෂන්. ජනතාව කැමැත්තෙන් ඒ කියන්නේ සාධාරණව තියෙන උදව්ව. We are not that lucky. Her foran os her, der har vi batteri Sextus. Batteri Sextus er en aktiv del af forsvaret i Københavns Havn, og kanonerne herinde her, de virker. Kanonerne de vil nemlig affyre 2 gange om dagen. De affyrer om morgenen ved solopgang og om aftenen ved solnedgang. Problemet er jo bare, at solen står op kl. 34 om morgenen. Så derfor er det blevet besluttet, at her i København, der står solen op kl. 8. ඔන්න සුදා අපි ඊයේ පොඩි මෙව් එකක් දැම්මා එක නැවක් එක්ක අද වෙනකොට ඔන්න ඊටත් ලොකු නැවක් තව පිටිපස්සෙන් ගහලා තියෙනවා පැසෙන්ජර් ෂිප් එකක්. ඉතින් මම ඔයාට ඊයේ කිව්වා මෙතනට
එක සතියකට සමහර විට නැව් 12ක් 13ක් එනවා කියලා. ඉතින් ඔන්න ඔයා යන්න ඉස්සෙල්ලම ඒ උදාහරණය මට පෙන්වන්න ලැබුණා. ඒකට ගැන මම සතුටු වෙනවා. ඒකයි තිබුණේ ඔන්න තව දෙවෙනි එකත් එතනම ඇවිල්ලා පිටිපස්සෙන් ගාලා තියෙනවා. කියන්නේ පැය 12ක් යනකොට. ඊයේ හවස අපි ගත්තේ දැන් උදේ. ඉතින් බලන්න ඊයේ ආපු එක 1200ක් විතර අනිත් එකේ දැන් 2000ක් විතර ඉන්න නැවක් ඇවිල්ලා තියෙනවා. Så det her var alle krydstogsskib, der kom ind. Nu er det faktisk kun de små, de mellemstore krydstogsskib, der kommer så langt ind i havnen. De store, de ligger simpelthen længere ude her. We are now crossing the harbor and we are moving over to Langelinje. When I moved to Copenhagen some 25 years ago, this is where all the cruise ships came in. Nowadays, it's only the small and the mid-sized cruise ships coming this far into the harbor. The big ones, they have simply become too big. And if you look out to the outer harbor, you can actually see 2 more cruise ships visiting us today. 4 in total. ඔයාට දැන් පේනවද සුදා තව පැසෙන්ජර් ෂිප් දෙකක් තව යහින් ගහලා තිනවා. ඒ කියන්නේ එකම මොහොතක පැසෙන්ජර් ෂිප් 4ක්. ඔයා බලන්න මොන තරම් ආදායම් සම්භාරයක් මේ රටට ටුවරිසම් හරහා ගලාගෙන එනවද කියලා. තව දෙකක් හරියට ඔව් තරත් තරත්. To the little mermaid here, and in a moment we will be right behind her. Jeg kan se, der står en hel del mennesker derinde og ved den lille havbro her og tager billeder, så smil, vink. දිය කිඳුරු කියන්නේ ඇත්තම ඔයගොල්ලෝ දන්නවා නම් ලෝක ප්‍රසිද්ධ ක්‍රිස්ටියන් හැන්ස් ඇන්ඩර්සන් විසින් මහ විශාල සුරංගනා කතා ගොඩක් ලිව්වා. ඉතින් ඔහු විසින් ලියපු එක සුරංගනාවක් කතාවක් තමයි දිය කිඳුරිය. ඉතින් ඒ දිය කිඳුරිය කියන සුරංගනා කතාව දෙනිෂ් භාෂාවෙන් තවත් භාෂා 120කට පමණ පරිවර්තනය වුණා. ඉතින් ඒ පරිවර්තනය වීමේ ආඩම්බරයට ඒගොල්ලෝ දිය කිඳුරිය පුංචි ආකෘතියක් හදලා මෙතන තියලා Der er blevet kastet maling efter i mange ඒක gange. මේන් අයිකන් Men එකක් det får I මේ vant til රටේ. godt tilbage. මේ රටේ It has විශේෂම not always been easy to be the Little Mermaid. She has been decapitated twice. She has had her arm sawn off once. Has been thrown pain at her many times and other shenanigans, but we always managed to get her back. Jeg er heldig nok til at bo herude i den her del af byen, og jeg anbefaler, at man kommer ud og ser hende og igen fra landsiden af, men endnu mere at besøge det her område, der ligger inde bagved. Det hedder Kastellet, og det er et meget charmerende område i København. Det er et af verdens ældste militære forsvarsværker, og samtidig så er det en del af det aktive danske forsvar, en del af hovedkvarteret, militærets hovedkvarter ligger derinde. Men man kan gå lige ind ad hoveddøren, det er helt åbent. I am fortunate enough to live in this part of the city, and I recommend you come out and see her from the land side, but also visit this green area behind the Little Mermaid. And it's a very charming area, complete with ramparts, moats, historical buildings. They even found space for a windmill and a church in there. And at the same time, it's part of the active Danish military. Part of the military headquarters located in there. But you can walk right in. There's not much security to talk about. Do I have any Americans on board? Yeah. Oh wow. You got the Pentagon. It's so much bigger. Can I have that ours is more charming, perhaps? We got the Queen. We got the Queen. Can't say for sure that it is the Queen, but it's definitely one of the finer jallops, and there's a very, very good group of stars. රජිනී කොහේ හරි යන්න I හදන්නේ. noted that on the way out. So this is with quite a high assumption echoing the Queen arriving. ඇත්ත වශයෙන්ම ඔයගොල්ලෝ මේ වෙලේ දකින්නේ මේ channel සංචාරයේදී තියෙන විශේෂ බලන්න පුළුවන් දේවල් සුදා ඒ ටික කැමරා කරනවා. ඉතින් මට ඔයගොල්ලොන්ට ඒ ගැන විස්තර කරන්න විතරයි පුළුවන්. අර ඔයගොල්ලොන්ට පේන සබ්මැරීන් එකක්. ඒ සබ්මැරීන් එක ගල්ෆ් වෝර් එක වෙලාවේ මේ රටෙන් එහි ඔත්තු බලන්න යවපු සබ්මැරීන් එකක්. අද ඒක කෞතුක වස්තුවක් හැටියට පැත්තකට කරලා තියලා තියෙනවා. අද ඒකෙන් කිසිම සර්විස් එකක් සිද්ධ වෙන්නේ නැහැ.
being carried on master's cruise ships. එතන මෙහෙන් ඔයාලට පේන දුම් යන ලොකු පම්පයකින් දුම් යනවා. ඒ බිල්ඩිම මේ තමයි මේ කොපන්හයිගන් මුළු හතර වටේම කුණු ගෙනල්ලා පුච්චලා ඒවා ඒකෙන් එනර්ජි ලබා ගන්නවා මේ රට පිටරට ගෙනල්ලා ඒගොල්ලෝ ඒ මදි මොකද මේ මදි ඉතින් අපිට රටට තියෙන ලොකු ප්‍රශ්නයක් කුණු ප්‍රශ්නේ ඉතින් කුණු ප්‍රශ්න වලට මෙහි කිසි දෙයක් නැත මොකද මේගොල්ලෝ සල්ලි බවට පරිවර්තනය කරගෙන Det første pakhus herinde her gjorde handel med vores kolonier i Karibien. Det gule pakhus her gjorde handel med Grønland. Det sidste pakhus her, det blå pakhus, gjorde handel med vores afrikanske handelsstationer. Denmark always been a huge seafaring nation, a huge trading nations, and back in the days we had colonies. These three warehouses here, they did trade with the colonies. The first one here did trade with our islands in the Caribbean. One of the Danish was English. The yellow one here did trade with Greenland. And the last one here, we call it the Blue Warehouse, did trade with our African trading stations. Vi når nu til Amalienborg. Amalienborg slot består af 4 palæer bygget i 1750'erne. Oprindeligt bygget til 4 adels. ඇත්ත වශයෙන්ම දැන් ඉදිරියට ඔයගොල්ලොන්ට විශාල බිල්ඩින් දෙකක් පේන්න තියෙනවා. එකක් ඕපරා හවුස් එක මම කිව්වා වගේ ඊට එහායින් තව විශාල බිල්ඩින් එකක් තියෙනවා. මේකෙන් අපිට ඉගෙන ගන්න තියෙන දේ තමයි ලී නැතුව බිල්ඩින් හදන්නේ කොහොමද, වහලවල් නැතුව බිල්ඩින් හදන්නේ කොහොමද කියලා මේ බිල්ඩින් දෙක දැක්ක ගමන් ඔයගොල්ලොන්ට ඉගෙන ගන්න පුළුවන්. එක ලී කෑල්ලක් නැතුව බලන්න බිල්ඩින් හදන ලස්සන. ඉතින් ඔය මේ ඕපරා හවුස් එකේවත් ඔය හැ පැත්තේ මහ විශාල බිල්ඩින් එකේවත් වහලවත් නැත, වහලක් නැත, ලී පාවිච්චි කරලා නැත. And the Crown Prince Frederick, his wife Mary, and their 4 kids. මේ තියෙන්නේ මෙහි රජමාලිගාව අර විශාල කොළ පාට මේ වහලක් තියෙන බිල්ඩිමට මෙහා පැත්තෙන් තියෙන වතුර මලක් එක එතන තමයි රජමාලිගාව තියෙන්නේ. රජ වෙන්නේ ඉන්න කුමාරයා සහ එයාගේ විවාහක කුමාරිය සමග දරු 4 දෙනා ඉන්නේ මෙතන තමයි. ඉතින් ඕගොල්ලෝ හැම කෙනෙක්ම දන්නවා ඒ රජ කතන්දරයත් සුරංගනා කතාවක් වගේ. ඒ රජ පුතා කසාද බැන්දේ ඕස්ට්‍රේලියාවේ ගොවි පවුලක ගොවි මේ තාත්තා කෙනෙකුගේ දුවක්. ඉතින් ඒක ඇත්ත වශයෙන්ම මේරි කියන ඒ කාන්තාව මෙයාකට බඳින්න බෑ කියද්දී එයා ගිහිල්ලා දන ගහලා එයාගෙන් ඉල්ලා හිටිනවා උඹ මනේ මාව කසාද ප්‍රතිබම්බ මට ජීවත් වෙන්න බෑ උඹට මම සාමාන්‍ය ජීවිතයක් ලබා දෙන්නම් කියලා. ඉතින් ඒක තමයි ඒකේ තියෙන හොඳම වටිනාම දේ. මොකද එයා සාමාන්‍ය කෙනෙක් බවට පරිවර්තනය වුණා ආදරය නිසා. රජ සිතුවලින් වලින් අයින් වෙලා සාමාන්‍ය කෙනෙක් විදිහට යන්න වැඩිපුර ජීවත් වෙනවා. ඒ ට්‍රැඩිෂනල් මෙව්ව කරකිනවා. නමුත් වැඩිපුර ජීවත් වෙන්නේ සාමාන්‍ය කෙනෙක් වගේ. ඔන්න බලන්න දැන් සුදා පෙන්නනවා ඔය බිල්ඩින් ටික මම කිව්ව ලං කරලා බලන්න. ඇත්ත වශයෙන්ම කිසිම වහලක් නැතුව ලීයක් නැතුව බිල්ඩින් හදන්න. ඒ කියන්නේ ලංකාව ලී කැලවල් ගස් පෙරලද්දී මේගොල්ලෝ කිසිම ලීයක් නැතුව බිල්ඩින් හදන විදිය නව අලුත් විදියට පෙන්නුම් කරන ලෝකෙට. ඉතින් මේ පුංචි රටවල් මේ දේවල් කරද්දී අපි තාමත් කැලේ ගහ කපාගෙන දොර හදන්න යන්නේ එක ලී කැලලක් ඔක්කොම ජනේල හදලා තියෙන්නේ ඇලුමිනියම් වලින්. Den del af planen virkede ikke. De var godt tilfredsstillet i Amsterdam. We're now crossing the harbor and we are aiming for Christianshavn. Christianshavn, built by our famous King Christian IV with inspiration from Amsterdam. He wanted to build something like Amsterdam because he thought he could lure rich merchant families from the Netherlands up here to Copenhagen, making Copenhagen a richer place, making Denmark a richer country. The plan didn't work. They were quite content down in Amsterdam, but we got a very nice addition to our city. ඔන්න ලං කරලා පෙන්නන්න සුදා ඔය බිල්ඩින් ටික කිසිම ලී කැලලක් නැහැ කියලා මං කිව්වා. බිල්ඩින් ටික ළඟම අපි දැන් started a lot of wars and he lost a lot of wars. He wasn't very good at that.
And later on this tour, I'm going to give my own totally private suggestion on why we lost the wars. Når vi sejler ind i Christianshavns kanal, så bliver det en stille zone. Så der får I lige 10 minutter fred og ro fra mig af. Jeg kommer til at bruge tiden på lige at gå ned igennem båden, så hvis nogen har nogle spørgsmål, spørger endelig, så skal jeg nok forsøge at svare. Jeg kommer stadigvæk til at give sikkerhedsanvisninger derinde omkring broerne. Det går vi godt. When we go into Christianshavns Canal, it will be a quiet zone, not like this. And I'm not allowed to speak on the microphone, so you'll have 10 minutes of peace and quiet in there. I will, however, use the time to walk down the boat, so if any of you have any questions about the tour so far, or about Copenhagen in general, or about Denmark, feel free to ask. I will do my very best to answer. I will still do the safety cautions about bridges in there. We are allowed to do that. සුදාට පේනවා මේ බෝට්ටු වල ගෙවල් වගේ හදාගෙන මේවා ස්ථිර පදිංචි වෙලා ඉන්නේ මිනිස්සු. මේ තියෙන්නේ ඔක්කොම බෝට්ටු ගෙවල්. ඒවයි මිනිස්සු ඔයාට පේනවනේ උයාගෙන කාගෙන ඒගොල්ලෝ මල් පෝච්චි තියාගෙන ලස්සන්ට ඒ බෝට්ටුව ගයක් කරගෙන ජීවත් වෙන හැටි බලා ගන්න ඔයාලට ඔන්න සුදා අවස්ථාව සලසනවා. ඉතින් අපිට අපේ ලංකාවේ නැති ලයිෆ් ස්ටයිල් ඕගොල්ලන්ට මේ පෙන්වන්න අපි මහන්සි ගන්න ඒකයි මොකද ලෝකයේ අපි දකින තැනට වඩා එහයින් ඉන්නේ. මේ ගමු කලපුවේ බෝට්ටු කීයක් අඩු කරන්න පුළුවන්. So like a children prison. So not the nicest story I can tell. What I can tell now is that now I actually want to go there because it's a very, very good restaurant. And they have a very interesting concept in there. You do not know what you're going to get to eat. You buy a table, and then the chef will serve whatever he feels like. So, but I'd rather go there now than I would back in the days. සේල් වෙන්න යන්නේ පහළම මට්ටමේ තියෙන පාලමක් යටින්. ඔයගොල්ලන්ට පේනවා ඇති. දැන් මේ ඒ පාලමට කිට්ටු වෙනවා. සමහර වෙලාවට ඔයගොල්ලන්ට හිතෙන්නේ නැති දැන් මේ බෝට්ටුව බදි පාලමේ කියලා නෑ. හරියටම ඒ පාලම හදලා තියෙන්නේ බෝට්ටුවට යන්න ඉඩකඩ තියලා අපි ඔළුව නම් චුට්ටක් පහත් කරගන්න වෙයි සමහර විට. අපිට ඔළුව තියෙනවනේ. ඔව්. ඉතින් ඒකින්ද ඒ තියෙන එක පාවිච්චි කරන්න පොඩ්ඩක් පරිස්සම් කරගන්න. ගයිඩ් කරන කෙනා කියනවා බොහොම පහළ පාලමක් අපිට වාඩි වෙන්න කියලා. එයා අනුතර ඇඟවීමක් දුන්නා. දැන් යන්නේ අපි ඒ පාලම 1924 පාලම හදලා තියෙනවා. ඔන්න මේ බොහෝම ප්‍රසිද්ධ පල්ලියක් කොපන්හයිගන් නගරේ ක්‍රිස්තියන් චර්ච් කියලා කියනවා ඒකට. මේ උඩටම ගිහිල්ලා නගර සිරි නරඹන්න පුළුවන් ඒ පල්ලි. දැන් අපි මෙවුවා අපේ මිනිස්සුන්ට පෙන්නනකොට දැන් අත්‍තරම තාක්ෂණයේ දියුණුවේ මේවා ටිකක් බලන්න පුළුවන් හැමෝන්ට අඩුම ගානේ කියන්නේ දැන් කම්පියුටර් එකක් නැති ගේකට හරි පුළුවන් කෙනෙක් එක්ක ජොයින්ට් වෙලා ඒ කියන්නේ එකට වැඩ කරලා ඒතර තාක්ෂණයට දුවත් මොන හරි කියලා හරි දෙයකට යොමු වෙන්න පුළුවන් තාක්ෂණය අපි මේ කියන්නේ මේ අපේ ටුවරිසම් කරන්න මේව කර නෙමෙයි මේ ක්‍රම බේද මේකට හොඳ බුද්ධිමත් මිනිස්සු ඉන්නවා රටේ නැති නැහැ රටට යහපතක් වෙන සේවයක් කරන මිනිස්සු ඉන්න දෙන්න අවසර දෙන්න. ඕගොල්ලෝ මේ බං අත පැත්තෙන් පේන බිල්ඩිම දිහා බලන්න ඒක බ්ලොක්ස් කියලා ඒ බිල්ඩිමට හඳුන්වන්නේ. ඒක හදලා තියෙන්නේ මොකද ඕගොල්ලෝ කවුරුත් දන්නවා ඩෙන්මාර්ක් එකේ ලේගෝ කියන අර බ්ලොක්ස් කෑලි වලින් බිල්ඩින් හදන හැටි ඒ ආකෘතියක් හැටියට තමයි ඒකේ ආර්කිටෙක්චර් එක හදලා තියෙන්නේ. බ්ලොක්ස් වලින් හදන ගයක් විදියට තමයි හදලා තියෙන්නේ.
højre side, der har vi kong Christian den 4. bryghus, det kommer jeg til at snakke mere om efter næste bord. Here on our right, we have King Christian the 4th brewery, and I will continue talking about it right after the next bridge. Next bridge coming up now, so please be seated. මේ දැන් පෙන්නන මේ බිල්ඩිම හදලා තියෙන්නේ 1616යි 18යි අතර ක්‍රිස්තියන් කියන රජ කෙනෙක් විසින්. Dengang hvis man var ansat ved kongen, så fik man 10 liter øl om dagen som en del af sin løn. ඒකේ හදලා තියෙන්නේ බියර් රජවාසලේ වැඩ කරපු අයට බියර් 6 ගාන දවසට නිකන් දීලා තිනවා. එතන හදපු ඒ බියර්. ඒ කාලේ මිනිස්සු කිව්වලු බියර් හොඳයි වතුර වලට වඩා කියලා. ඉතින් එයා අපෙන් ඇහුවා ඒ හඬට මොකද ඔයගොල්ලෝ කියන්නේ කියලා. ඉතින් ගොඩක් අය හලෝ බොහොම සතුටු වුණා. And remember that I had my own idea about why we were losing all those wars back then? Yeah, maybe that's it. The bridge ahead here, that's the Marble Bridge. The Marble Bridge together with the two pavilions here on our right, they're the oldest remaining parts of the Christiansborg Castle. Christiansborg Castle burned down a number of times. Low Bridge, please remain seated. Thank you. මේ තමා අපි දැන් යන්නේ ඩෙන්මාර්කයේ පාර්ලිමේන්තුව ඉස්සරහින් මේ එහා පැත්තේ පේන්නේ ඔයගොල්ලන්ට ඉස්සරහේ පාර්ලිමේන්තුව ඒකේ උඩ පෙන්නනවා ඔටුනු තුනක් ඒ ඔටුනු තුنين සංකේතවත් කරන්නේ ස්කැන්ඩිනේවියා කියන එක ස්වීඩන් ඩෙන්මාර්ක් නෝර්වේ කියලා. It translates into the old beach, and archaeological digs have shown that people have been living here as early as the Stone Age. That Tolls was a famous sculptor of his time. He donated his art collection to us, and this museum was built in his name, and he's actually buried in there, making it his mausoleum. Tårnet op, der med de 106 meter, det er det højeste punkt i den historiske del af København, og det er åbent for offentligheden, man kan gå derop. Der er en udsigtspunkt ved 44 meter, der er endda også en restaurant deroppe, hvis man får lyst. This is Christiansborg Castle, this is where our parliament works. මේ තියෙන්නේ පාර්ලිමේන්තුවේ කොටසක් මේ තියෙන්නේ markedsplads, men ලෝක වෙළඳපොළ කියන්නේ open market. I don't know if it's professional of me as a stock market එක stock market. ඔව්. 1620 දී ඒ බිල්ඩින් එක හදලා තියෙන්නේ. ඒකෙත් ඔයාලට පේන මේ අර මකර තුන් දෙනෙකුගේ වල්ග තුනේ ඉතිලා උඩට ගිහිල්ලා ඔටුනු තුනක් තියෙනවා. ඒකෙන් ආයි මෙව කරන්නේ ස්කැන්ඩිනේවියන් කියන අර්ථය. මොකද ස්වීඩනය ඩෙන්මාර්කය සහ නෝර්වේ රටවල් තුන අතර කාලාන්තරයක් තිස්සේ බොහොම කිට්ටු සබඳතා තිබිලා තියෙනවා. අද වෙනකොට රජ පවුල් අතර හුවමාරු කසාද සිද්ධ වෙලා ඒගොල්ලෝ අතර න්‍යාය සම්බන්ධතාවක් ඇති වෙලා තියෙනවා. කොහොමද පොඩි උගන්න ආතල් Levo, Venezuela, no bridge, please be seated. Please be seated. Thank you. Bridge. That being the king at that time living at Christiansborg Castle. So this side of the building, very, very beautiful. In a few moments, have a look at the other side. Have a look at what he was thinking about the rest of the Danish population. Como mujer
නවතෙන් මැලිබන් කෝපී.